Man, okay, bulag-bulag. Ayan. Woohoo! Malaki. 2 kilo ya. Ayan. Ayos, sige. Yun. Tuloy nga rin to yan sila. Snapper. Ayun. Ayan, bikuko. Ayun. Woohoo! Ha? Naramutan? Alright. Red snapper. Ayan. Uy! Ayan, tawa na. Bulag-bulag yung... may una na ba? Ay, bakuko. Saan? Red snapper. Ayan. Very good. Sana all. Dito muna. Tingin naman. Ayan.